lhung ngai lou. Zion khopi. Tuni nungah Kimneilhing Helhing, USA a kona damlou athi chu, tuhin damsel chan gamgi phai mun hung lhung thei tai. Chula khun akinga uvin, tua hi akho avel mipi ten ana nga uvin, kipah le thanom tah in tua khu aga vil diu ahitai. Tua hi khomi ten ana nga uvin, tua khu alung damsa chu ana galdoh nau kimuto diu ahitan, Pathen in a insung mi le khosung mi jong damna pen tin phatthei boh hen. Ajeh chu ama hi USS Ambassador khat jong hin, nungah jong hin alai jin, mi mantam tah ahi. Tunia hi Pathen jal a flight na lamkai hon ana ngaito pa, lunggel nasatah a ana khen uva. Tua hi aban aban a ana thotsot uva, phai hung lhung a tutua chu phai a kona hung lhung ahin. Tua hi angailu cheng hon ahung lah nau video coverage themkhat kahin bol ahin, ngailutna jal a kahin bol ahin, agel khel koima um pon tin, kingailutna jal a kibol ahi ti chu avel a kahin phondoh ahin tin. Tua hi achenna khopi Motbung Khojol chu kipah le thanom tah a akhosung mi ana ngah ho toh hung kilhon lut khom diu ahitai. Pathen in adalhah insung mite phatthei boh hen tin, khosung vengsung jong lhamon ape tahen. Tunung tupan le hamphat le vangphat nan khosung mi nong nei tahen. Kakipah e, ichan chu tante. Thank you.